Mina, s'empreste a lui la séance numéro 8. Coinco, come la cortemma, envioen a voi un picchio da moe. Iello da moe du zip zap, marze pae. Zo von marchiavolo dei i Mina. Co che dio zip, i Mina de a deux lo nom du sen compagnon alla sen drette. Proven tosseto. Zip. Eliseo. Bella Valerie. U contre, se zo Marco i Mina edio, zap, de a deux lo nom du sen compagnon alla sen seota. Proven. Zap. Remy. Bello Vincent. Cointuc. Se zo dio zip zap e Marco i Mina de a zanzisse de post a vohi che iaten fasso a se. Proven. Zip zap. Voilà Mina. Aia tuzze a vosatre. Ravalăm come l'offerem per gave di pastis, caia va per lo mordo la tortiglia l'onze presso il mis, me si presta mutessima. Ravalăm, baiametto un chiar. Ravalăm, ambaleureuse princesse blonde, arbelier de bleu velours, ni trésor le plus senti. Usance de notre chanson, ravalăm come l'offerem per gave di pastis, caia va per lo mordo la tortiglia l'onze presso il mis, me si presta mutessima. Ravalăm, baiametto un chiar. Rei, aravan certa che la conta, hanno feie da dun e pu, non è fatta con un dragon. Usance de notre chanson, ravalăm come l'offerem per gave di pastis, caia va per lo mordo la tortiglia l'onze presso il vis, me si presta moltissima. Ravalăm, baiametto un chiar. Renchievo, a villa mutra magie puissanta, a revede pia sauvé, mutra scelta ravalăm. Usance de notre chanson, ravalăm come l'offerem per gave di pastis, caia va per lo mordo la tortiglia l'onze presso il mis, me si presta moltissima. Ravalăm, baiametto un chiar. Ravalăm come l'offerem per gave di pastis, caia va per lo mordo la tortiglia l'onze presso il mis, me si presta moltissima. Ravalăm, baiametto un chiar. Mina, voi ricordate a Iunen arriva a vola conchia lo coppa sa? Coinco provon a sove la picchio da Ravanun. Hico tuzze a Sofie la bua berzie. Sofie, na zovea de perlo, pense pede chiete, comen fai pe sove la picchio da Ravanun. Na baga sa fai la invisa. Varde le becchie e fai le vigni creiente. Giù che la cortemma, iata che fai, a vo, de vazze e de zivre, in turtabio. Giù che hico, servon fran aren. Sofie, monte, su e hömma u crabön, che iet na montagne u confen, de perlo e de arnà.
Io che diavo che in co veschive in gro dragon che si ve bon de volé bien luen e bien vitto fantive mi illo imite failo cree e apre mode sove ravanun e pae sufie yat fet in bezor sufie se mode zerzi ravanun a caval du sen dragon ma tod in crep lo dragon tarné du sen nas u pos du morve e han sorti de l'onze flame che in crep e han arva alla tor de ravanun e ian tacaie foa lo foa si ve paegro che approzzisse alla tor e avive vigna impossebio sufie despeaie pupa fae d'altro che torninzi se a caval du sen dragon e fran ver che fat jamais biese che le dragon bavon des fiamme du nas. Combien de fois on a cherché alors de libérer Ravaneur? Tencaia, tre co ia prova a sauver Ravaneur. Chi cerca questa volta di salvare Ravaneur? Si che ie Sofie la buona berzie qui cerce de sauver Ravaneur. Pourquoi Sophie était convaincue de rejoindre Ravaneur? Perché ia tarva a voler solo dragon. Pourquoi elle n'a pas atteint son but? Perché lo dragon ia tarni de fiamme solo tet della tor. Vulkențeni pisonzano, vulkențe tu benignano, vulcanzava de use, in canaru de perlin. E loca, na, so buen dragón, de hise ver, de hise lo. Na, so buen dragón, de tu de me canse lo magón. Reina dula he, buca feie de agni, de avăie de buca, doverane ingața. E loca, now, so buen dragon, de hise ver, de hise lo. Now, so buen dragon, de su de me, canse lo magón. Butella penguin gottei, tre pozzetto in sedei, che ambella le mahona, buten golde da fabiola. E nunca, no, so buen dragón, de hise ver, de hise lo. No, so buen dragón, de su de me canse lo magón. No, so buen dragón, de hise ver, de hise lo. No, so buen dragón, de su de me canse lo magón. Mino, l'olon de la conta de Ravaneur n'en apre en mue de nom de becchie, salvage, domestique et fantastique. Veillez ver si vous voulez rappeler. Adon, selon vous, qui y participe à la bataille di Reine Kentabek?
Viens, Rémi, selon te. La vazza. Just, la vazza. Quinta becchio i crazze de flamme? Valérie. Lo dragon! Just, lo dragon. Quinta becchio i dro tolozor du sulo chauffant? Vincent. Lo zat. Quinta becchio ya e a corna longe di sulo moro? Eliseo. Si può. Come te so può? Lo sapò. Ma lo sapò. Puse via Ah, che lo dico- sapò. Vincent, tu te lo so? Mais ouais. Dillo ve? L'unicorne. Compliment. Quinta becchio i buzze la cova can je content? Rémi, vediamo se tu so rispondere. L'ocean. Just, lo c'en. E quinta becchio i grempe supe le grupp e ha dell'11 corna. Valérie, tu so la risposta? Lo Zamos! Ha dell'11 corna, pocerte. Lo Boc! Just, lo boc. Quinta becchio ha dove patte pocerte e dove pelonze? Veien ve, Eliseo. Lo dai? Lo da u. E in co ena. Se non vo, quinta becchio jitte de dengena barma, je tu zora malescia e ja dove pocchio de corna? Vincent, te so? Lo granzo. Lo gronzo. Adesso bambini faremo il gioco di Sentieri di Daù, il sentiero del Daù. Dovrete uno per volta fare un percorso seguendo le impronte che trovate dei piedi e delle mani. Adesso vi facciamo vedere. Pia. Man. Pia. Man. Pia. Man. Pia. Man. Le pia, la main, le main, lo pia, le main, lo pia. Ouais! Bravo Vincent! Mais nous, c'est un robot, il doit Tisizo. Pour jouer, il faut préparer un billet avec un dessin d'un animal fantastique ou d'un animal domestique ou bien un animal sauvage. On doit le mettre sur le dos de l'enfant. L'enfant qui a l'animal sur son dos doit poser des questions aux autres enfants qui peuvent répondre seulement oui ou non. L'enfant cherchera à deviner l'animal ou l'être fantastique qui est sur son dos. Bien évidemment, l'enfant qui a l'animal sur son dos ne doit pas savoir de quel animal il s'agit. Et on doit faire tout ça en patois. La chetta, na na na. Le corne, na na na. Lo nas, oi oi oi. Lo nas, yete.
Merci, mes amis, merci Pechou, merci Pechoude, merci mes nous, maîtresses et maîtres, pareil à couteau l'animation du concours Serlogne du Meul et 21. La conta de Ravanin fenei possé, comme fenei possé l'amour per la notre lingua, per lo patoué. Se vo la madre être un dragon, vo la madre rester dans la votre barma, vo deia de l'ame la lingua de la votre terra, lo patoué. Se vide Ravanin e vo la madre de la votre tor, deia de cognitre la lingua de la notre région, la Valdusta. Lo patoué, continuate a lo preger, a nous revire bientôt. Thank you! Ravanin come no feren peut te gaver di pastis, caia va per l'honneur de la tortilla l'onze tres semis, mais si presta montessime. Ravanin, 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 bagliametto anche un concours. Ravanin come no feren peut te gaver di pastis, caia va per l'honneur de la tortilla l'onze tres semis, e si presta montessime. Ravanin, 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 bagliametto un chiar,